Patih Raja. Kacarita Ida Sang Kala Banaspati Raja ngawisesa iriki ring jagate maring tengahing wana muah alas. Ngawiwenang ngardiala lan ayu ring jagate. Sane mangkin kari Ida Bendu Brahmantya riantukan i manusa malaksana ngrabas alas sakancan taru sami ngrusak tur katulung kebakar. Punika raris Sang Kala Banaspati Raja mapawarah ring Sang Buta Buti mangda ngwentenang gering ring manusa. Raris kacarita taler i manusa malaksana rauh sandikala sajeroning ipun motong kayu ring tengah alas. Karauhin antuk Ida Sang Kala Banaspati Raja tur masabda, ngendur ngebekin gumi, tengkejut raris i manusa rauh pingsan tan eling ring angga. Ngenene indika punika i manusa patut uning ring tata titi darmane maagama Hindu, wenang ngamargiang upakara pangruatan sadereng malaksana nebang sakancan taru ring gumine. Mangkana pawarah iki manut tata titi sajeroning sastra agama Hindu, yan tan mangkana tan sida rahayu ring jagat. Angawit kita nyapa kadi aku, dursila, durbudi, nyapa kadi aku, angkenang raga padewekan paling patut, taler paling wenang. Inggih, asapunika sinopsis Sang Kala Banaspati Raja, seka ogoh-ogoh biduk Banjar Adat Kangin Pecatu. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Namo Dewa Adistanaya Sarwa Wyapine Siwaya Padmasana Eka Pratyaya Ardha Nareswari Nama Nama Swaha. Om Durga Manik Dipataya Ya Namo Nama Swaha. Iwacaraken nganira Sang Hyang Sabda Kanta Carita. Saksada wiji. Sastra Barong Swari ngarannya. Apan carita yeki angamet sira Sang Hyang Siwa Tatu. Wah, carita Babat Bali. Mugi tan kakeneng sosok Upadrawa. Wijanira Betara Guru Amukti Rupa. Matemahan kala murti. Apan sadina-dina di pratingkahing manusa dusta, angusak-asik jagating wana miwah sarwa tua. Mangke juga amintonia Barong Swari mamurda Sang Kala Banaspati Raja. Saksada wiji. Sang Kala Banaspati Raja. Sisianku bersama, yatna-yatna ta kita mangke. Yan hana wong dusta wani pramada marikanang jagat lan sarwa tua. Lali marikanang upakara aji, wenang to kita nedah. Lar maris lumaris. Kacerita mangkin ring padésan wénten parilaksana krama désa jagi ngaryanin pilar ring genah sané kasengguh tenget ring pasisi segara. Sadurung punika wénten alaki rabi macunduk lan maliang-liang. Beli, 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 mai, mai, beli lah ngégol akidik beli. Waduh. Sadéra, sadéra luh. Yén suba RI 1 ngajakin beli maliang-liang jeg demen suba beli. Goyang apa né luh? Goyang apa? Goyang pucu-pucu apa goyang patah-patah? Wah, jeg luung saja né golan itu. Duh, nén, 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 malu né, jeg I Ketut sing taén ngenah anak kija né, né, né. Duh. Aduh, duh, né, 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 yo teki, I Ketut. Duh. Beli, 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 ada kabar gembira né beli. Tanah tiangé suba payu makontrakan beli. Lan wantu tiang ngabas kayuné ditu mapan investore jagi membangun vila. Sawiréh liu sajan gedé-gedé kayuné ditu beli. Lan, lan dabdabin lu, lan dabdabin lu. Sing abu canang nyén beli. Adah, luh jeg nu gén kuno. Tonyo memeti jeg nyah ajak manusa, nyah ajak munyin mesin. Gelis carita raris. Ipun mamargi ka pasisi jagi ngabas kayu irika. Wus punika raris akéh taru alit sané kapahan. Nanging wénten taru ageng tan prasida kapahan. Rikala punika mija Sang Kala Banaspati Raja lan sisianipun. Wuh, ana wong dusta, usah kasih rumah wong iki. Tansah pecah kalaragannya. Tulung, tulung, tulung tiang beli. Ketut jag pingsan ini, kéngkénané beli isi kejang-kejang atas kéné. Énggalang, énggalang pernah dia mampu beli. Apa kadén mengadep ini? Tut, Tut, bangun, bangun, Tut, bangun. Aduh, énggalang beli, énggalang. Digelis raris jero mangku rauh. Disampuné kapendak olih lén ibuné tur icénin petenger tur. Adah, né suba cening madan campah. Sepatutné, contoné cening ngebahang kayu lan jagi membangun. Ngaturang banten pangorokan sumun lan ngaturang aji mangda Sang Banaspati Raja sané ngwasa iriki ten murka ring cening. Lan jani tunasang cinta madasar pejati. Tunas guru piduka iriki mangda prasida I Ketut kenak. Lan cening rahayu sareng sami. Selanturnyané kayu punika prasida kapahan. Sasampuné rauh ring paumahan ten lali jero mangku malih miteketin mangda sang sané jagi ngwangun ten lali ngaturang pangroakan tur sadia jagi nganemin malih taru-taru sané anyar mangda genah irika tetep asri lan becik. Tur prasida ngaryanin palinggih majeng ring karyawanipun lan ngaryanin panunggung karang jagi mangalinggihang Sang Banaspati Raja ring genah. Inggih, asapunika carita sané kastur, suksman carita puniki wantah ngelingang iraga sareng sami. Mangda ngajegang budaya adat Baliné, tur nyaga alam Bali, mangda tetep asri lan ijo. Sampunang surud-surud nglaksanayang upaya karya ring Bali. Saking Biduk Bersatu ngucapang rahajeng nyanggra panyepian dumugi rahayu. Om Santi, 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 Om. Inggih, kadi asapunika, inggihan pamilet nomor undi siki ring sajeroning nyarengin pacentokan lomba ogoh-ogoh Désa Adat Pecatu. Warsa Saka 1946. Riantukan sampun wates 7 menit puput, gumanti durus nyujur ngiderin désa wantah sapisan. Sang Hyang Durakala mijil saking pamedalan paumahan sareng bala wadawan Ida pada duka tur ngawe gering ri sajeroning perang. Duaning dudu wiadin polah manusa sane ngametuang karuronan ngawe leteh sakananing gumi. Indike punika patut ngamargiang pacarwan, bali-bali baya kaonan, pamarayas cita, pangulapan, pangambean, panebusan ayam bebek idup, laut caru punika anyut ka setera tanah pekarangan telung jumput anyut ka setera. Samangkana pawarah iki patut kalaksanayang manut tata titi kadarmaning kauripan. Samangkana yen tan kadi asapunika ila, ila. Inggih, kadi asapunika sinopsis Sang Hyang Durakala saking Banjar Dinas Karang. Pangaksamaning ulun ri sira Sang Hyang Guru Eka Saraswati Kawiswara. Mapan wani wang murid para kandan ingkang ratmaka. Iki kasung aripune ngamuk manusa amrih luhuring. Caritanan wang sedeng manas tanpa miku tan jena kalubu. Sawitnian priwus samejah ikanang wang lari ri tengening. Uri wijil ira sira Sang Hyang Durakala tumut lawan sira Sang Hyang Suratma Durakala. Iya, aku piparaya mawi aku dikanang maratu paluan dikanang maratu. Wapanan wang angguan wang dikanang kororonan. Sama dia. Wanita. Wanti sapu ikanang paryangan. Iratu piparayu amuri duri kekanan ikanang werna. Nah, kowe timpal-timpal. Aduh, ya, L, L, pelatihnya. Apa tuh? Lacur. Né wani ngawinin merana tuh ada koné nak ngelah belingan sakewala ke kaborsi, ya gitu. Ngemetuang jani lantas ané madan karuron ngawe leteh guminé. Ada paling luwung jadi jam, aja onyang aja alinas nih. Ini si Jembar sebenarnya jelema kaki itu. Jelema orang di Bali itu tuh. Irika kadi sagat kader wijil sira Sang Durakala. Iya. Wantian. Carita yang mangki. Iratu Sang Adur Wikaruron sedeng mangenangen ritual sira. Loh. Aduh, ane buka jadi ya polisi ya suka ke jalan. Mula ya beli ngelah beli kene sap beli ngancip gitu. Aduh. Iki malah dia begini beli kabeh. Ilung jani jam biasa. tiang kén beli. Pang sing maidep-idepan orta buka jati. Gedé kan gaéné. Loh, oh ya sangkan raga sampai itu mulai jadi iya apa dah? Oi, kanan, kanan, para janu muskara, oi, kanan, para janu. Ada, ada, ada. Héi, ini, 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 semua. Ini, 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 Besekan, besekan, eh. Woi! Asah orang banyak lo, mai, mai, banyak. Sampun napi niki, apa sampun napi, mai, banyak, mai, banyak. Aduh, ampura, ampura, jangan uning napi, putih, uning napi. Ah, mai, mai, kita bawa, mai, ah, kita bawa, mai, mai, mai. Hai. Mai, jelema, saya jak doa. Kadén ci kal kena, sajaba gumi kal kena. Apa kadén gaé ditu? Karuronan, warak karuron kéto. Adah, ngawé lega gumi ané jani ci berani berbuat, berani bertanggung jawab. Nah, ini bani ya dua. Upakara gedé jeg ngawang-ngawang ya, iya dua, dua. Irika kanti sagat gader wijil sira Sang Hyang Turakala. Irika. Parayu mawe kata lawan kanang manusia. Oh, apa tuh ya? Ento maka ruang siki wantian dudu budina. Waduh, sira ikanang kururan ngawi leteh ikanang ora kabeh iyan nimitanian mangke. Wenang te kita ngawiaken caru warak karuron yan ngaran. Samakane. Ya. Uwus dira Sang Hyang Turakala. Swaritayang mangke. Wateking para jana yata sedeng anam tamakana ikanang caru warak karuron yan ngaran. Pamarayan cita yata kilerana diri. Wateking para jana sedaya. Hari sampun yang mangke kita weruh hari kekanan kanang roro. Oh, ngawi leteh kanang gumi. Iya, to nimitanian aywa kita malaksana muang makana. Samakane. Wah, mantu ikan satu mas kanang batu carita. Om Santi, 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 Om. Mawastu wanang 7 menit. Inggihan ogoh-ogoh sané mikolihang nomor undi kalih sampun ngamargiang swadarma ring sajeroning lomba ogoh-ogoh Désa Adat Pecatu warsa Saka 1946. Riantukan sampun kacumawisan 7 menit. Mantuka ring seka ogoh-ogoh sané mikolihang nomor undi kalih gumanti prasida nyujur ngiderin désa.